Un espectacle de la bassa cort. Per ieu, pichona drolleta sola de familha, lo pati en çò de ma grand èra l'endrech de l'espectacle permanent, quora meravilhós, quora inquietant. Coma dins un grand magasin, los sièis cadres de television dins lo fons de la cort montravan de lapinadas de totas las colors. Caliá pas i tocar per que la maire anisèsse pas sos petits, çò disiá ma grand. Me picaplantavi davant las lapinièras, a la man nhacar los lapinons d'ausèl, mas al cap d'una estona, malgrat l'interdiccion, me podiái pas empachar de los aliscar. Cada matin, anavi veire se i aviá pas de victima de ma desobeïssença, e cada matin un grand solaç netejava ma consciéncia. Un còp èra, un ritàs sautèt sus la friòla silueta de ma mameta qu'èra baissada al sortir las malas èrbas deu partèrre. Li enrodèt lo cap de sas alas e li becava lo front. Me botèri a credar tant que podiái per alertar la meisonada e, bon astre, lo papet acorrièt a l'ausir lo tarabastèl. Èri sanglaçada e crentavi lo pièger. L'animal, amalit, te sabi pas perqué, agèt pas lo temps de far tròp de degalhs. Ma mameta tota menudeta sortièt de la taca, lo coconhon de sos pials blancs tot debolhat e una grafinada sus la gauta. L'endeman matin, la sala bèstia passèt a la brasièra, sens drentalhar. Aprofitèri d'un jorn qu'èri sola dins lo pati per anar visitar los tessonets dins lor estable, a la cèrca de qualque bona volontat per jogar amb ieu. Mas, tre la pòrta obèrta, la porcelada tota grasseta e ròsa, a l'espèra de la bocada, se getèt sus ieu. Sota la salida, te prenguèri la fuja aus quatre pès. Davalèri lo camin, la maire e los petits a ma trocha, tal lo diable e son tren. Bramavi, puravi tant e tant qu'un espasme de sanglòts m'estavanièt. La mameta, qu'èra dins l'òrt al cap del camin, comprenguèt lèu que i aviá quicòm que trucava e venguèt me sortir de la tropelada estrambordada. Me tornèt botar sus pè e me menèt a la maison al me prometre, per m'apasimar, una leca burrada salpicada de sucre coma las aimavi. Arribèrem dins la cort, amb una escòrta sus talons, d'ont me seriái passada, mas eles esperavan totjorn lor bocada. La mameta me tornèt pas dire, coma zo aviá fach auparavant 20 còps belèu, de drubir pas la pòrta de l'estable. L'endrech que m'agradava mai èra l'estable deu canard, al moment de la coson. Ma grand escartava una cana a la quala donava d'uòus a còps. Deu còps causissiá una pola, çò que me semblava desnaturat. Ma maire disiá sovent: «Los catons fan pas de chens.» Alòra, la granda question èra de saure çò qui sortiriá d'aquesta entrepresa ausardièra. Cada matin, anavi far visita a la bèstia que me semblava far pròva d'una resignacion pacientosa, sens cap de resultat. Puèi, qual esbaïment quand fin finala trobavi una coada de canardon, plan escarrabilhat. Ne'n preniái un delicadament, sabiái que caliá lo manejar d'un biais finaudèl, e lo calinavi, lo potonavi sens fin. Lo preniái sus mon parpalh e deu còp que i aviá, m'endormissiái sus la palha amb el. m'arribèt quitament de'n chorrar un tan fòrt que l'escatolièri. Coma far per confessar la fauta? Causièri de pas dire res e getèri la bèstia tròp aimada tras lo randal. Mas ma mameta sabiá comptar.